bujur katakan kami mantuhan dan cini nga kita pulung ibas jamburenda libas menjua-jua. Sini amati kami kam kalimbubu kami bagai peseh kupuang. Bagai peman bandu sepengalon, separiban, pemeren, bagai peman kade-kade sinterem, tak singgo reh kam pekan baru nari, entah na undangan gia peseh kami, laseh kami sada persada ke rumah-rumah, terjang bagai ngenca kengasapan kami, kebeluhan kami maka sejarah-jaran kita kari. Sitik kalebay mandu anak kami Apri Sirjabu kami lebih bapandu ngatakan sama maka baswari sendah perjabundu ngau ipasu-pasu derbi sendah ngau iplalin peradatan sitik nak kuah di bagi si kuajar kalau surbas keluarga tarigan di si temani kalau engkawil kita pasti nukur joran. NDP adis temanika kalau ninso kita pe harus beli sinso. Adi temandu guru kampe harus jadi guru bagi miawas kami nari. Bujur. Ya, bujur sekatakan bantuan jangkoka kita pulung bas jamburenda alo lalit kai piawatna. Jadi aku jendang rana ibas sepemeren arah agi kami. Jadi membantu kam Bapak Tengah ngoka pesabukan dua agi kami meriah ukur kami kampe sehat-sehat krina bagai pe senina kami ara-ara andu agi te gelah ersada arihta krina gelah malam pagi ukur orang tua bagai pe kam agi kami si pesabukan bana pesada-sada rihdu skalakin pe magating rubat apalagi dua makanya ya harus kin sabar-sabar begailah jadi aku pe abang dulu bu beluh gedang belas cibarem bujur pertama lebih bujur katakan kami mantuhan jabas kesempatan enda banci dengan kita pulung gunanya siken peradatan anak kekelengan bas tengah jabuta. Jadi sinamati kami, kam kali bubuk kami, singalolo mas ras temandu sandalanan kerina. Bagai pe sinamati kami, kam kali bubuk kami, singalo peninintikan ras temandu sandalanan kerina. Bagai pe sinamati kami, kam singalo perkempun, tarikan mergana, ras barus mergana, ras temandu sandalanan kerina. Jenda kami tedis. Ibas gelar si paribanan arketeken senina kami Bapak Apri tapi Bapak Nita endam kami bang endam kami ka ngosaksikan kami perjabun anak taai duana jadi harapan kami kam duana sehat-sehat mejuah-juah kam jumpa rezeki baskrina usaha sidahin kendu. Jadi menanak kami si Apri selamat kam ibas menjabukan bana. Kelengi teman duwe. Lu keri Bali Banduras merek motor A15. Tondokin gua A15 belang pe perdalin tapi pasarenon lah. Lo kertabrak ke arah pudi. Begaya. Artinya adinggo bandu bagai perjabundu kelengilah teman duwe begaya. Sebab rahasia ingkam makang godat pasu-pasu ras di bata. Jadi arkiteken pulih ngenda gelang gedang waria dah kam jumpa kang kita. Jai kari pegedang kami kata kami, ras pedah kami menbandu. Jadi toto kami membantu kam anak kami ras bermain jumpa anak di laki jumpa anak di berukam. Endam kata si banci belaskan kami bujur ras mejuah-juah kita krina enda protokol. Bujur katakan bantuan ijaibas perjabun lagi kami aprijal
jenda malam dengan meriah ukur kami agiku. Jadi kami ngatakan ca abang du selamat menempuh hidup baru, jumpa sinaki mayang ras nucu cipa. Jadi men bapa ras bibi sehat areda kam kulebay pa. Aku pe labu belu gedang rana bujur. Bujur sekata keman Tuhan, ijan lebih asas sendah, berenda dengan kesehatan ban-banta kerina. Jenda sihamati kami, kali bubu kami, bagai pesah puang ni puang kami. Jenda, selamat tua ras kakak kami, pejabukan anak ta. Sehat kam, are kulebay, tambah-tambah rezekindu. Bagai pe ban anak kami, Apri, selamat anakku, menempuh hidup baru. Jumpa anak lagi, anak dia baru. Bujur. Ulah si kerikan waktu indah. Bujur si katakan mantuan di bata. Ija ibas suari si sendah. Meriah ukur takrina. Sebab engkau pulung kita ibas jambu renda. Ibas sendungi adat anak kami si Apri. Teringat aku. Ija merenda orang tua nasi nangin idilo di bata. Erjabu siya genenda buat nasi pinta malam. Ngandong kalaku. Andi kawari latihan hari pagi pagi kue. Bagai kaladak day termenateku. Pak sa sindai pe sangat lakon nandai. Tapi kepikir ngasap iyan di anak kami dai. Ngorjabu kerina. Anak sinangin dai. Enda si Apri. Si nomor 2. Enda si pudi-pudi narjabu. Ay makana. Malam kalate ko ngaku. Ibasuari sa tenda. Malam kalate kami kerina. Ibas ngor sadari nuras permen kuenda. Ay makana sangap kan pagi bas pejabukan bana. So bapan dua pe erjabu ras nanday dua merenda. Bagai kang ngandung kang aku perdan kena kelumat denga. Tapi engkau kerina kena berhasil nakku. Engkau ya. Menjual-jual kita kerina. Ibas sienda. Sangap kam teman senina. Iba sabukan anak teras pabelin-belin sa. Engkau dak du hasilnya. Bagai jual-jual kita kerina ya. Mulih kami. Engkau laku. Jadi 4 anak sinangin dan merenda. Jadi kerina engkau pejabukan. Agi kami indah. Jadah terakhir si Apri. Anak kami si 2 si bas agi kami. Pinta malam penggor jabu 2 anak. Jadi meriah kalukur kami. Malam mataita. Di kuagap kalimu buntai pekrina. Malam ukurna. Ngidah-ngidah perbahanan 2 agi kami. Ay makandai si agen penggerana. Katakan naman permain ras Apri. Harus uga temanta bagai kaki tanina. Bagus kalau kata bapak dia nakku. Artinya adina permain guru. Kai sini keperlukan na iukur kendukala. Bagai pe permen adina si Apri dahin na baba motor. Ay pe ipisikap nuka permen kami. Artinya adi ibas dahinay tentu melala perawatan. Aku sedekah indah singgah aku rumah si Junad. Kui dah jay nini biring na. Erkai kan duia sadabas kom gobahan na kesaya. Bigiling gelaman urus kempuai indah kerina. Jadi bagai indah mekepaikan kala ngurus kempu atau perbulangan. Kaisi perlu kena untuk ia dahikan dahinai. Icukupi kebutuhan nagilah sehat ia. Jadi bagaimana ku katakan man bandu permen kami. Kesaya indah ninindu beluhur banca. Kuning pay belung yar banca.
Jana banci kang tukur nupai. Lapalah kam nungkun ku jenda. Jadi bagai indah engkelengi jabundu. Gelah sehat kam duana resadari hindu. Jadi saling mengerti kai kebutuhan perbulangan. Bagai perbulangan harus saling mengerti kai kebutuhan dahara. Jadi aku kuliah sitinari. Langan de kudungi mandagi kami dade. Mandagi kami duana. Engkau ku katakan man bandu sanggap kam pejabukon anak tenda kerina. Jangan engkau kape ku bagi ranandu. Ibas tendungi adat anak si Nando. Nina anak tenda nindu. Jam kam iusay kami kama nina man bandu. Sungguh alangkah nomor 1 kuagap anak teh. Ay makatambah malam kalah ukur ndo. Aku pe malam ngate ku bagai perbahanan anak teh man bandu. Ay makana ay nabsiti man bandu. Sanggap kami bas pejabukan anak teh, jana menjuah-juah kam, ngikut-ngikut kempu. Sebab em dahinta. Ay makana terakhir man anak kami ras permen kami. Nribi kam goy pasu-pasu. Malam ras meriah ukur kami kape si begi-begi rbi. Sebab kuknina pendeta rbi sila pernah cirem jadi cirem nina. Sila pernah ngerana pe ngokang belum ngerana artina isi pusuh duai nggo terbuka ibas kam jumpa. Jadi enda sada pemerai di bata si mahuli man bandu maka pakai kenai ula berubah bagaimana. Jadi ibas erjabu enda bagi ku katakan dah ada melalaman pelajaran. Tapi ibas pelajar enda lalik si sulit. Lalik si sulit, kai pe lalik si sulit. Adina tetaplah lit bas kam kekelengan duana. Lalik kai pe mesra. Enda mekuncina. Jadi rebi kuidah engkau iberaikan kam surat pasu-pasu. Jana ai dengan dai engkau kam iberaikan bandu surat tanda kam gosah erjabu arah pemerintahan nari. Iya jadi engkau dua ijazah dua. Engkau hebat deh. Enda me adina sekolah perjabun. Lebih endat ijazah maka sekolah. Jadi mulai gendari-gendari kam sekolah. Sekolah artinya ribi engkau kali iberikan bandu buku. Engkau lo kundurbi kan. Andai mu buku syah ndadai ai perlu dibaca tiap hari. Jai pedomanna. Jai nari laku kenduka penuntun ibas gereja nari. Engkau begindur bi. Sidi laki ikut mamre, sidi beru ikut ngoria. Jai nari perpulung jabu-jabu. Ainda sekolah na. Jadi ibasai ulah kamu rusur-rusur absen. Baik ku gereja, baik endai kirina, ulah rusur absen. Adina murid rusur absen, banci tinggal kelas. Artinya, lid masalah lah terselesaikan. Artinya tinggal kelas. Tapi adina ikutin dukrina, tetap kami ikut. Banci kami ngikuti sebagai. Jadi wakap lo perlukan kedang ngaku ngerana. Tapi idalankanlah tugas ndu sebagai bapa, idalankan tugas ndu sebagai nandai. Embas kami nari bibi indu. Tetap kami resada ukur di tengah-tengah jabundu. Bujur. Jur, si hamati kami kam kalimubu kami bagai pese kupuang. Man kam anak kami apri ras permain. Selamat nakku. Kenang napeti jabu simbaru. Bagai kape man tua ras kakak. Ras sehat na kena jananari kupudi. Pecabukan anak teh. Bagai peras anak kami kerina. Idah kami ngakekelengan lukman
Bapak andu ras anak andu, ras nanda endu. Bagelah ban kena terus naku pudiwari nakku. Ula kena rubat-rubat. Aku pilabo gedang sangrana terjem bujur. Jenda ditutup kami basgelar gamet. Lareng adik-adik kita ngatakan bujur nandangi Tuhan. Berikan kesehatan si simpar nandangi kita kerina basinganeda. Terlebih nandangi kam bas biak kalimbubu kam singalulumas perninin chicken lah kata dengan perkempun ica kapndu pertenah sembuyak senina kami indah entah sangkut ukurundu entah kurang hamad kapndu ya kami selaku gamet mindo maaf nandangi kam kerina ica ibas lebih kurang nakari ibas lebih nakari ngelebihi rezeki man banta kerina ibas kurang nakari kurang-kurangi pinakit nandangi kita kerina. Jadi man bandu kam anak kami Apri si jabukan bana selamat kam jabukan bana ingat nakku bagi kataku gel-gel perjabunenda adalah dunia masalah. Jadi terbeluh kam kari menghadapi masalah bas rumah tanggandu asal lah beluh kam menghadapi masalah berat, bahaya. Harus selesaikan dulu masalah dulu antara kam dua lebih. Harapan kami bas pangudaan dulu. Bagai peman bandu kam tua kami reskaka, sehat menjuah-juah kam jalan kulubay, simpar rezekindu berikan di bata, adina banci, singatkan kami raihan misal seberikan dulu. Bagai harapan kami, bujur dulu. Lindi kuidah kena simba balua. Lau padah pedunkan ia, tagang itu saja. Lau padah pedunkan. Sangan ngandeskan se, ban belas tu. Lau padah pedunkan. Buka saka pikiringku 10 menit. Mekes-kes ka keribandu. Engko kita keringalah. Engkau, ya, bisa buka. Ekak maka ulat pudun keni kundai, agak mesra yang buka asa. Ya, adik gedung kambas gelar sugut gersang bergana. Masuk kami pemeren. Karena ngedeskan luar. Ya,
Iya, ngawanci masukkan bas kelas pemeren, si Paribanan, si Pengalon. Ama man bandu kam petugas campur ama ndai kurang babandu. Aindang go buen kade-kade kami lanai ama kudulina. Go deba kardus, deba selok. Digana indai kena sekna nande karo kai berita babandu kutanari. Digana indai kam sekna cenda nande karo kai berita babandu pasar waluh nari. Mama ras mami malabu kena kai peturang mesehat-sehat kel iya genduari. Mama ras mami melabu banger mesayang menjuah-juah kel iya tading kendu. Rusur kel aku tertatap tertuli ban melawan nande karo kena muli. Rusur nari kel ngaku tertatap tertuli ban melawan bereginting si kena muli. Melabo salah turang kusung pun kam agi janari ngendia ndai kena kai dage luan dubangku agingku tanda-tandana kena lalu paman mama tigandu. Ingat du dengar ngekeri nalagundu asa gundari aku tertatap tertuli. Ya krina kita singgung di si baba luah tasindaskan ulan dari kakri terbaba kita muli. Adina banci ulah palah nari pudun kenia kila. Oh, kelah na pedasia. Man badana berutarigan. Tambahi kita amak kerena ngurus jadi senaring kali bubuai. Buat ama aina na aina amak. Man badana berutarigan. Ya. Amak. Jadi senaring kali bubuai. Timbangkan terus pako dulu, pako. Gelau-lau besar kari kita ngidangi. Iya, sera-sera kerina. Ulah palah nari pudunkan, ulah pualah pudunkan. Pak sudut tah pede bagi bang keno dulu. Telah kudu kita terus. Ya, besar-besar. Ya, bagainda man bandu kam suku tarigan mergana baik pemerintah seperti baik pengalon. Sekelainda
labo endang kurai kahmatan laban kami karena nalami rikutkan situasi tajam tapengos tengah sada aenda langsung saja kam pundul kujabundu skala-skala bagenin kami manpadu sir jabatan hatur buku gendang do iya manbandu kam anak beru kami MKap anak beru tarikan mergana acara kami suku tarikan manangan udung aenda lanjutin duka seterusnya nih ya manbandu kam kalimbu kami bagai puang ni puang kami iwas rendena sklenda beberendo entah baik kempundu enda sklenda iwas perjabuna iwas pasu-pasundu kari kari penjayon iwas perjabuna simbaru makaning kami iwas kelana bersurwati ayo ulah kamar biar ulah kamar tanggung-tanggung berikan pasu-pasu nanangi beberendo entah baik kempundu baksa sklenda ya madu kamu kami surat mergana endang go erlebu anak nu entah bae turang nuning kami bregene tage pasu-pasu restu tondu Kerina kam kalimbu kami suku Surwati Mergana rikut ras temanus dalinen si pemaren si pariwanen ras pengalon iya si pemarin si pariwanan si pengalon bregene patoto ras pasu-pasundu nandangi pengantin sinca bukan bana pas waris sendah ya ngarak kampuang kami singalau bere-bere endang gor lebuh bebereindu bregen dagi toto ras pasu-pasundu nandangi bebereindu riko ras temandu sedalin krina ngarak kam
Iya, bagai puang kami singalo perinin. Benda itu terpas-pas mah. Senyum, senyum, min kena mama tigan jantung hatiku. Singalo chicken, tarigan mergana, rekod ras temandu sedalinen. Lagu tadingan puang kami perkempun, bangun mergana. Mama tigan jantung hatiku. Senyumin kena, adi senyum kena tambah manisna. Senyum, senyum, senyumin kena mama tigan jantung hatiku. Adi cirem kena tambah manisna. Cirem, cirem, ciremin kena mama. Iya, kita anak bro Surwati. Krina kita anak bro Surwati. Mari reh kita kujenda. Endang gor lebu. Permendu, Srinandu. Impal kami, mari. Berikan itu terpas. Soriana ukurku, adi ngo jumpa ras kena, dubem kena kudarami, kurang mama tigana jantung hatiku. Tahu lu percirem lu, oh andiko semanisna. Benekelaku matigan adi lakin man bandu nande karonu. Ciremin kena adi Iya, peras-peras kita. tambah manisna. Cirem, cirem, ciremin kena mama tigan jantung hatiku. Senyumin kena, adi senyum kena tambah manisna. Senyum, senyum, senyumin kena mama tigan jantung hatiku. Iya, bagai penak bro menteri. Mari rekam jenda berikan puasu-puasu dulu. Tambah manisna. Cirem, cirem, ciremin kena mama tigan jantung hatiku. Senyumin kena, adi senyum kena
Ya, membantu kami teman sejawat impal kami berusur bakti. Alik kambas jamburenda, mari rekam kujenda. Berikan totoras pasu-pasunduan pengantin. Labo minati kami nimbak ajar lu. Labo minati kami nogan kata lu perban labelu. Ya, engkau. Iya. Iya, ijadai katakan kami membantu kami keren anak bertarikan. Gelai sikap penduk karena perturi henta. Gelah dong sekelai pengantin rendai kita langsung man. Iya, ibas. Berikan cuci piring ku tengah. Manbata kita anak beru. Manbata kita anak beru surbakti. Sampati anak beru tarigan. Kita anak beru surbakti. Sampati anak beru tarigan. Ya, manbata anak beru. Ngobanti sepedalin. Aku waras permurihan. Terem kita dah anak beruai, cak kita. Di daging gometua. Ya, man badung kami kami tarikan bergana. Ijai-ijai dan permen kami go rendai. Maka mereka dumen kata pasu-pasu nandangi permen kami. Kami kerina kami tarikan bergana bagai teman du sedalanan kerina. Tuna tutundu belum. Puyu numbako tertande bastiang sapo nantap hati megogo kawir kekam metua nande abola si gegehi nange maka banci. Mikirin anak lu lah bagi ukur baleng-balengi pagi ingat masa
sklenda Pulih Tanjumanari berkisi aman Bandung Krina Kalibung kami tarikan mergana bagai PT Bandung sedalanan Krina mereka karena patu-patu nanti permen kami tarikan mergana rikut keniluh ngap kami adik kau serta kamu Krina Kalibung kami tarikan mergana lebuh kami kam Kalibung kami segala lupas Laulit sinampati Ia teta mesui Age dengan maka banci Berat si manjelenkeun Lalap lar kedungan Konandeng kulaman ngoraheun Tangis kelaku sada Nginget aku lah bagikan kata Aloi min aku aloi Olah tetu mesui Aku pagi teman Duma tua Iba susah senang Nageluta Bagai dengan ngasepku Man Bandung kam Kalibung kami segala lupas bagai peres teman sedalanan Krina pajak tinder kam Kalibung kami Resken pasu-pasu nu nandangnya permen kami Man Bandung kam Kalibung kami sekali mas pernedin chicken sekali tinis kam Krina kam Kalibung kami desken karena pasu-pasu nu nandangnya permen kami tarikan mergana Mulih Tanjumanari Ting pei berkisi Waraken pudinari Maler panas duwe Rikut keniluhe Ngap kami anak du Nande ningku nande Labolit sinampati Gia teta mesui Bagai dengan maka banci Tangis kelaku sada Ingat aku lah bagikan kata Aloi min aku aloi Gia te kita mesui Aku pagi ingat Duma tua Susah senang geluh tak Bagai dengan ngasuku nande Morah olah morahi
Bagai pelebuh kami manbandu kampuang kami. Sesendu karena pasu-pasundu. Nandangi permen kami targan bergana. Rikut rasa mandu saudara dan kerina. Ina banci turang nande karo seperpanganan min pagi atiku kita seperukuran seperarihan kita dua Kalibu perkebun rasa mandu saudara dan kerina. Karena nesen karena pasu-pasu nandangi permen kami. Bagi perik si dua-dua Genduari seban mata anak beru. Anak beru tarikan bergana. Lakunahkan karena pasu-pasu nandangi kalibu buta tarikan bergana. Mari rasa kujenda. Sedaskan karena pasu-pasu nandangi kalibu buta. Membantah anak beru kerina. Ijajai na korendai karena kalibu buta tarikan bergana. Diberikan pasu-pasu nandangi kri. Si buru tarigan dai, buru tarigan. Nande Korendai permen do. Mari berikan do pasu-pasu dan permen do. Bagai ngaran, pemberan, peribar, si buru tarigan kembali. Ya. Udah tas suruk meganjang kena mandaramanku berusur bakti magaulikeun nage ukurdu. Iya, buru tarigan. Idaka. Si buru tarigan kan. Ku jadi ulang laut, jam tanggung laut. Ngordi rendai permenta. Kena si ku harapkan ngurang-ngurangi pusu berenangin du. Kena si ku harapkan Bagai pengarakam anak beru menteri di tengah-tengah jabu tarikan bergana. Sekan karena pasu-pasu nandangi kalibu buta tarikan bergana. Bagai perikut Rasmuna Budi Simpang no Pinang Nari. Laweskin peatu udah tas suruk meganjang kena mantatapanku nande karo. Laweskin peatu udah suruk meganjang kena mandaramanku bereiti maka turiken dage ukur du hulala samken ate ku jadie kenang si ku harapkan ngurang-ngurangi pusu berenangin du. Kenang si ku harapkan ngurang-ngurangi pusu mama tigandu. Jujur Riana ukurku adinggo jumpa raskena duben kena kudarami turang nande karengku antik mani
manisku. Pertawa du percirendu, oh adiko semanisna. Benek laku dekaro adilakin man bandu hancur digandu. Siremin kena adi sirem kena tambah manisna. Sirem sirem siremin kena mama narongku. Oh jantung hatiku. Senyumin kena adi senyum kena tambah manisna. Senyum senyum senyumin kena nande karoku. Oh jantung Iya. hatiku. Cakap dari teman meriah, anak kami Apri, persupir-supir, pertapai-tapai, perberondol-berondol, bagai perlato-lato Krina, perakua-akua ya, tokeh sawit, zanari pikap ringan. Du pertiremdu, oh andiko semanisna. Beneka laku dekaro adilakin raskena antum hatiku. Jantung hatiku. Senyumin kena adi senyum kena tambah manisna. Senyum senyum senyumin kena nande karoku. Oh jantung hatiku. Oke, betul. Ya Pri, tunjukkan lagi kebolehan du karena landa kainda.